Una vez más, quiero agradecer aquí a mi primo Miguel Quiñones este cariño que nos está brindando a nombre de la familia santiaguera Quiñones Ñahuín por este hermoso gesto. Gracias, primo, estamos bien agradecidos, tanto mi persona y la familia. Muchas gracias, primo. Tal vez nos quieras decir algún presente, un cariño. Te cedo la palabra. Gracias. Para mí no es como un año cualquiera, ¿no? Emoción, alegría hay, pero no ese objetivo que teníamos. Pero como yo quería dar esta cerveza en casa de mi papá, pero por mi prima, ¿no? Quiero darlo por ella, esta cerveza. Un poquito de arena que nos brindamos todos los familias. Quisiera que todos los años estemos igual o mejor. A nombre de mi esposa y yo, que nos brindamos ese cariño. Ya, y parte de mi hija se va a ir a la plaza, su cariño también en la plaza ya, porque ya el tiempo yo en la plaza ella va a dar su cerveza. Gracias a la familia linda, gracias por ese cariño, gracias por ese amor. Gracias Miguel Quiñones, gracias Miguel Quiñones y esposa, gracias, qué lindo gesto, y ahí está el cariño, ahí está la ruma de cerveza para poder aplacar la sed y poder brindarnos, Claro que sí, ahí está las felicitaciones del caso y el agradecimiento muy especial de parte de la familia Quiñones Ñahuín. Ay. Y nosotros seguimos el día de hoy. Gracias por el suculento almuerzo. Ay, vamos tía. Se ha dicho el día de hoy, Claro que sí. Uy, ay. Come. Ya, come el segundo. Ay, claro que sí, nosotros seguimos con la familia Quiñones Ñahuín. Claro que sí, ahí está la tortita. Ya ustedes van a saber quién está cumpliendo años el día de hoy, Claro que sí. Listo. Y nos preparamos para el Happy Birthday to you. Claro. Como tiene que ser, Claro. Y siempre saludando a todos nuestros grandes amigos del distrito de Conaica. Conaica siempre en el corazón de cada uno de nosotros que vinimos, ¿no? Ay.
Zaragoza, el zapateo, en el distrito de Conaica, Huancavelica. Linda costumbre que se cultiva en los meses de diciembre, enero. Y lo bailamos, lo gozamos, lo disfrutamos el día de hoy con cariño. Se baila y se goza. Vamos a ver. Con cariño.
a comer torta. A ver, ven. Ya viene el chico con que come. Sí, ahí está. Bueno, se viene el cumpleaños de la mamita. Se viene el cumpleaños. No, de Michael Quiñones. Feliz 18 años, Michael. Chibolito, Michael. Peladito, Michael. Vamos. Ay. Muchas felicidades. Michael Quiñones. Te lo desea la familia Quiñones Ñahuín. ¿Cómo dice? Felicidades, Michael. Te desea Producciones Lorenzo Lizárraga. Y 3-1 por Michael Quiñones. Ahí. Fuerte las palmas. Las palabras de Michael, por favor, Michael. Antes de los abrazos, las palabras del cumpleañero. Antes que te vas a hablar, dame un abrazo a tu Ay. Ahora sí, Michael, papá, unas palabras para toda la familia que está el día de hoy reunida, celebrando el Santiago y también acompañado de tu gran onomástico, papi. Primeramente, agradecerle a Dios por un año más de vida y agradecer a cada uno de ustedes, familia, por acompañarme en mi cumpleaños, mi mamá, mi tío, mis tíos, mis tías, mi papá, en general. Pero este cumpleaños para mí ha sido muy diferente. Tengo 4 amores que están en Lima, mis 3 hijos y mi compañera que no pudieron estar aquí. Ellos saben que yo los amo mucho. Me hubiera gustado estar acá con ellos, pero no se pudo. Solamente decirles que las amo. A mi a Gael, Sebastián, Alesia y Paola, que la quiero un montón. Gracias, familia, por todo ustedes, por este cariño y este presente. Gracias. Sin llorar. Fuerte las palmas para Michael. Ay, Claro que sí, siempre. Ahí está el cariño. Ahora sí, a papá, ahí está el abrazo Cárguenlo, de toda la lo que familia. quieran. Ahí está el cariño de toda la familia. Claro que sí, muchas felicidades, Michael. Claro que sí. Ahora sí, continuamos la fiesta. Nos preparamos para ir a la plaza principal y hacer nuestra presentación espectacular de la familia Quiñones Ñahuín. Ahora sí. Vamos a bailar, familia, vamos a bailar y disfrutar. Feliz cumpleaños, papi. Ahí está Will. Claro, papá. Ahorita no, todavía. No se le va a. Ahora sí, vamos a bailar. ¿Dónde está la mamita de Michael para que la haga bailar una piecita? A ver, mamá. Una piecita.
Ay, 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 ahí está el abrazo correspondiente de la mamita. ¡Que beba, que beba! Nosotros recorriendo las calles del distrito de Conaica, claro que sí, con la familia Quiñones Ñawin.
cada uno de ustedes. En esta ocasión, tal vez estamos visitando a la casa de mi primo Raimundo Huarcaya y su digna esposa. Gracias, primo, por este hermoso cariño. Estamos en acá año tras año, gracias. Estamos bien agradecidos a nombre de la Asociación Familia Santiaguera, Quiñones Ñahuín. Muchas gracias, familia, por favor. Una viva orquesta. Agradecerles a cada uno de ustedes por su visita. Bien lejos acá vivimos. Siempre estamos año tras año, ¿no? Colaborando. Siempre hay un pequeño cariño acá a la casa y les agradezco de todo corazón por su visita. Y quisiéramos compartir, ¿no?, este cariño con todos los presentes acá, señores presentes. Gracias a este primo, una vez más, y a toda la familia. De igual manera, ¿no? Queremos brindarnos este poco cariño. ¿Por qué lo hacemos año en año? Porque queremos alegrar la casa de mis suegros. Eso ha sido costumbre desde los viejitos lindos y así es que nos vamos a brindar acá por todo. Gracias. Hay que darles, mamá. Gracias. Ya, seguimos, ¿no? Listo, claro que sí, ya. El brindis correspondiente. Gracias. Al hombre de la familia, Quiñones Ñahuín. Claro que sí, un cordial saludo para todos ustedes y mis grandes amigos. El día de hoy vamos a compartir este lindo agasajo, ¿no es cierto? Salud con todos.